Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyil karim Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibu dan bapak yang saya hormati, saya tidak mengemukakan mukadimah karena berhubung waktunya sangat singkat. Kalau mau pakai lo ketum kalimah beko ada para kaji nak kesampaian. Adapun kaji yang disampaikan pada malam ini ko bersumber dari firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Ibrahim. Allah sampaikan, wa idh ta'adzana rabbukum in syakartum la azidannakum wa la in kafartum. Itu kajian. Seketika Allah Subhanahu wa taala memaklumkan, jikalau sekiranya engkau bersyukur atas nikmat yang Allah berikan, maka Allah akan tambah nikmat. Jikalau engkau kufur atas nikmat yang Allah berikan, Allah akan berikan kepada engkau itu azab yang pedih, baik di dunia ini maupun di akhirat nanti. Kita ambil kisah bahwasanya rezeki ini diragukan oleh seorang nabi. Siapakah nabinya itu? Dikisahkan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Seketika Nabi Ibrahim alaihissalam hendak meninggalkan anak dan istrinya di padang pasir tanpa air dan tanpa pepohonan. Di dalam perjalanan terbesit di hati Nabi Ibrahim alaihissalam atas rezeki Allah yang akan diberikan kepada anak dan istrinya. Di tengah perjalanan maka Allah memerintahkan kepada Nabi Ibrahim, wahai Ibrahim, pecahkanlah batu itu. Maka Nabi Ibrahim memecahkan batu. Kali pertama Nabi Ibrahim memecahkan batu, Nabi Ibrahim tidak melihat apa-apa. Kali yang kedua Nabi Ibrahim memecahkan sebuah batu lagi, maka Nabi Ibrahim tidak melihat apa-apa di dalam batu itu. Kali yang ketiga Nabi Ibrahim alaihissalam memecahkan batu. Di dalam batu itu nampaklah oleh Nabi Ibrahim makhluk Allah Subhanahu wa taala yang mempunyai kulit yang sangat lembut, mempunyai tubuh yang sangat halus. Apakah itu? Yaitunya seekor ulat. Seekor ulat yang hidup di dalam batu yang keras. Siapakah yang menjamin rezekinya? Allah Subhanahu wa taala menjelaskan di dalam Al-Qur'an Al-Karim, wa ma min dabbatin fil ard illa 'ala Allahi rizquha. Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini, hidup di bumi ini yang melata, illa kecuali rezekinya sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu di dalam hadis yang sahih Nabi Muhammad SAW pernah menyatakan di dalam hadis yang sahih, apa kata Nabi Muhammad? Sabda beliau, siapa yang tak pandai bersyukur atas nikmat yang kecil, sudah dipastikan kepada mereka itu tak akan pandai bersyukur atas nikmat yang besar. Siapa yang tak pandai bersyukur atas nikmat yang kecil, sudah dipastikan kepada mereka itu tidak akan pandai mensyukuri nikmat yang paling besar. Maka Umar bin Khattab radhiyallahu anhu pernah juga menyatakan, ketika engkau berada di waktu pagi
maka jangan engkau tunda-tunda berbuat baik sampai sore hari. Jikalau engkau berada di waktu sore, jangan engkau menunda-nunda berbuat baik sampai esok pagi. Pergunakan waktu lapang engkau sebelum datang masa waktu sempit engkau. Pergunakan masa hidup engkau sebelum datang masa kematian engkau. Pergunakan daripada kesehatan engkau pada hari ini sebelum datang masa sakit. Pergunakan masa kekayaan sebelum datang masa daripada kemiskinan. Maka timbul di dalam hati ini, Bapak dan Ibu yang saya hormati, kapankah nikmat Allah itu akan terasa nikmatnya di dalam kehidupan ini? Kapan nikmat Allah itu akan terasa nikmatnya di dalam kehidupan ini? Maka jawabannya adalah bila mana nikmat Allah itu telah dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam diri ini. Nikmat muda itu akan terasa nikmatnya bila mana kita sudah tua. Kalaulah tua lah payah ibu dan bapa yang berhormat, ijankan kamu menentui ilmu deh. Kata Nabi apa? Saya lebih mencintai orang yang berilmu daripada orang yang ahli ibadah. Beribadah mereka itu dalam 1 tahun, wasyamiha wa qiyamiha. Mereka itu berpuasa, mereka itu beribadah dalam 1 tahun. Tapi itu belum seberapa buatku, kata Nabi. Tapi orang yang berilmu itu, orang nan berilmu itu lebih dicintai oleh Nabi. Ketika muda bisa menentui ilmu, kau ibu dan bapa yang menghormati, lebih-lebih ilmu tauhid. Kalau ibu dan bapa yang menghormati, pada zaman 60-an, 70-an, 80-an, 90-an sampai tahun 2000 terakhir, walaupun nampu dah hidup di zaman itu, sejarah nama baca, tutuan nama dengar, pintuah dari nenek mama diajarkannya. Kalau subuh-subuh siswa tahun 80-an, ambo kebetulan lahir pada tahun 80-an. Nah, pada tahun 90-an masih ada di subuh hari. Di subuh hari, kalau subuh hari itu induk-induk atau ama-ama atau ibu-ibu atau apa-apa itu asyik menyanyikan akidah yang 50. Ada akidah 50 apa gobo ya? Lain tahu juga akidah yang 50-an. Kalau tahun 90-an atau masih dilakukan daripada subuh hari atau wujud kedamaka khalafatul lil hawadith qiyamuhu. Sesuatu ketika surau nak serancak ikut awak nak bukan tidak bersyukur surau serancak ikut bersyukur awak, tapi dibandingkan jendana dulu ibu dan bapa yang berhormat, kalau surau sesuatu tunggak kau tabuik dari kayu, lapiat tabuik dari daun pandan kabar, itu lapiat duluan. Tapi kalau dibandingkan ilmu orang siswa ilmu orang kini ada mangale. Contoh sih bu ya pak, membaca Al-Quran anak kini, anak muda kini ya, disimakkan dek orang tua-tua dahulu. Lebih mantap ilmu tajwid yang dipelajari di surau dulu daripada dipelajari di MDA kini. Ibu dan bapa yang menghormati, ini ko orang tamai TPQ atau TPA dek magai ijazah untuk masuk ke SMP, abialah satu saya khatam Al-Quran, nan khatam Al-Quran ko lah tunjuan surahnya
Dah tunjuan surahnya katiko tampil liko nang karibaco iko. Tapi selain itu bisa ada membaca? Tidak bisa hanya membaca. Bahkan lebih kita dengarkan pada hari ini ibu dan bapak yang abah hormati. Ketika orang membaca, anak muda membaca, membedakan ha dengan ha saja susah. Coba ibu dengarkan bacaan saya ini. Bismillahirrahmanirrahim. Betul apa salah? Salah. Yang mananya salah? Itu salah. Itu aku. Kalau gua ngaji surau apa? Jangan ha lo macam. Ha ni jadi dia. Itu yang gua luar. Kini cuba lah cerita. Coba lah cerita. Ijangkan cerita dulu. Pak, diariak saja. Mana sekarang jual rumah? Mana untuk sekarang jual? Mana pay sekarang jual? Mana ni nak cakap tua? Apulangnya? Dikatuakannya kapaknya atau kamaknya? Hanya paknya makai. Di penganong dibuang. Hari-hari lupa, hari-hari lama. Datanglah pak jamak nak ke sekolah. Mana nama dia anak den tu? Kata tu si Aden. Datanglah wali murid tadi. Ustaz nama dia anak bo. Itu dua lah pak dulu. Dua lah ibu dulu. Oh, kau dah bisa duduk ada pak, dah bisa datang-datang tu. Ibu atau ustaz yang mari anak bo cakap. Iyo pak. Badai mari anak bo. Sadangkan lampu saja ustaz. Dari ketik lampu kadang selalu kadang kini kuah. Ikan kan kaman tiap mari sini duduk ustaz. Ibu di ustaz di sekolah hari-hari anak bo. Kamu dah terima? Biko dilaporkan lagi kepada ranah hukum. Itu karena bahkan itu termasuk juga kepada penganiayaan. Apalagi di lokok. Awak kalau dah dapat kaji mahasiswa. Dapat kaji mahasiswa. Baca hanya noden kecil guru. Ha kecil awak. Payah guru mantara kiawak. Baca ha. Awak baca yo ha baru sampai awak pandai. Indah dak pandai tu cikui no apa gua. Anu gua. Lebih gua. Orang dipijit no gua. Manga je kalau di rumah. Kan menangi pulang lo. Menangi pulang ya awak kecil kan mak awak tu. Ma dia dipijit jadi guru cukup mak dipijit dia boleh mak. Hanya orang gaya pakai. Nak tentang mana pijit orang. Terbaca lagi. Disuat dah. Saya suat. Kalau sekolah mengaji sesuat ni pakai Honda, pakai sepeda. Payahlah. Kalau dahulu awak nak mencari guru, payah datang ke rumah guru dah. Bahkan diantarkan oleh orang tua kita kepada gurunya. Oi aku, ajalah nambo kah? Kau sarai jerukun, rotan cie, piti sepiak kau lah. Berah? Melihat tanah ci sepiak bari 30 kantang alai kincar uang kuat awai ko tunggu banyak anak ambo di tunggu tak sarah kok madano rantuang jelah rambah jelah nang pokok anak ambo pandai iyo dimantun di tunggu iyo padahal ku salat tujuan anak ilan tua aja loh. Padahal kau salat tujuan ilan tua aja loh. Kini cuma nak itu padahal kau salat 20 ustaz. Betul. Betul. Bahkan sekarang ini ibu dan bapak yang menghormati, jika ada kita melihat anak didik kita atau anak sekolah yang merokok, lalu ustaznya, lalu pak gurunya dibatiannya rokok kena. Nak mangkoi lagi pakai gurunya. Bahkan lalu gurunya tu
Lalu gurunya tuh, anehnya lalu saya tanya. Nah, lalu saja tuh. Kalau dulu cubulah, lalu buya tu nah, lalu tuan kuat tu, ali talok melintehnya, nak talok. Mantun banalah memuliakan orang alim. Itu je di pesantren gini, ibu je bapak yang menghormati. Karis nasi seketik di tanah di orang nak buat. Karis nasi seketik, nyaman teleponnya pula. Opa, oma, ija, apa makan nasi apa, ama menangis-nangis pulang, apa telepon lo pihak sekolah. Tu, badai nasi karis nak bagi karena ambonya. Mau kan membayar doa no. Oh ya Allah. Wah, kesetiaan bah. Bah kada pe kaji doa betul. Dan bahkan adab seorang murid kepada guru pada hari ini sudah jauh daripada dikatakan tak beradab. Buya po majan siswa ibu bapak yang menghormati. Kalau datang guru tu perjalanan tu atas nama itu dipersilakan beliau dulu. Oh iyo penyapu dia sonsongan tu sonsongan kok sudah mengaji tu awak nabi ayah minum gua awak cara buik meminum doa je awak tu untuk mengambil barokah no mantul na alim sesuai. Tapi kini anak murid memanggil ustadznya, memanggil gurunya. Pak, tunggu sebentar pak. Mantunya dia memanggil. Aduh dia mangkuk ya. Mana tertibnya tu? Okey lah pak guru, okey lah. Kalau kau orang ustadz apa? Mangkuknya memanggil. Bahkan mengecek ke gurunya. Sekarang ini tidak lagi mata hati. Merokok di depan gurunya santai saja. Lalu gurunya santai saja. Bahkan ada kata dari murid ini, kurang alim selalu ulangin. Ambo kita kan alim loko aja. Sehingga tidak adanya adab bagi seorang santri atau siswa pada hari ini. Akan ditanyakan ibu bapak yang berhormati ketika bulan Ramadan yang lalu ambo kan mengisi pembinaan lah ya, pembinaan bulan Ramadan di setiap sekolah-sekolah yang ada di Bukit Tinggi ini. Bertanyaan ibu bapak yang berhormati, para rukun mandi wajib ada baiknya. Kami dah do belajar di sekolah tu Ustaz. Wajar itu. Rukun solat bara 9 Ustaz. Oh 9 rukun solat. Ayo santiang ayah. Semua berada diajarkan begitu. Mungkin barangkali orang yang mengajar pun itu tidak paham pula tentang itu kan. Setelah itu apa yang saya tanyakan lagi? Alai tentu akidah yang 50. Sebab mau ketik-ketik dulu di sekolah diajarkan. Di sekolah SD diajarkan dulu. Bahkan membuat tulisan Arab Begon. Arab Begon ini terapi di buku Jepang. Kalau membuat saya ini bahasa Indonesia tapi buat tulisan Arab. Mana mau dulu? Arab Melayu. Kalau kami Pipelapia ke Jawa Arab Begon nama itu. Ali pandai nak kini ko gombe tu, jangka membuat membacu tak pandai. Padahal itu bahasa Indonesia kan. Wajib disampaikan daripada tauhid ini kepada anak-anak. Bila tu rajanya, katikunya mudo. Kan ada lagu itu mah. Lagu itu. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar sesudah dewasa bagaikan mengukir di atas air. Kalau dewasa mungkin di air. Ada orang mengincang gua, Ustaz, aku kuala tubuh Ustaz apa? Iya mana kok Ustaz? Itu salah persepsi.
Jikalau ada seseorang mengatakan begitu, maka salah persepsi. Kecek daripada Al-Imam Hasan Basri, utlu'ul ilm. Ada juga Nabi mengatakan di dalam hadis sahih, tututlah ilmu itu mulai kamu dilahirkan sampai kamu mati. Mempelajari daripada hukum-hukum membaca Al-Quran ini penting sekali. Contohan Pak Agong membaca Al-Fatihah ya. Contoh saja cakap membaca Bismillahirrahmanirrahim, membaca dengan huruf H yang kadang. Sebenarnya yang kita jikalau membaca Al-Fatihah ini jangankan lagi harkatnya yang salah, hurufnya yang disalahkan, barisnya salah, itulah sangat jauh beda artinya. Contohan, gue tulisan dengan Arab Melayu tapi bahasa Indonesia. Saya akan kawin dengan anak Jawa pakai tulisan Arab, pakai tulisan Arab Melayu. Acubunan Jawa ko dia giah abari bawah. Bacono. Saya akan kawin dengan anak Jawi. Para Jawa beda artinya dari Jawa ke Jawi. Lain penting mempelajari tajwid kok penting. Penting. Yang penting lagi mempelajari ilmu tauhid. Ilmu tauhid mengesahkan Allah, menuhankan Allah, mengkaitankan Allah di dalam hati ini. Sebab kalau tidak ada dia mengetahui akidah yang 50 ini, nanti dikeragui daripada ketuhanannya. Itu cuma kita lihat ke ada di siko kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Asal kata iyaya, yazahkan ya yang pertama, ditukar ya yang pertama dengan tasdid jadi dia iyyaka. Adipun dia awak baca iyyaka saja. Arti itu akan matahari aku menyembah, wa iyyaka nasta'in, dan akan matahari kami meminta pertolongan. Para jauh hati itu biko jatuh pulau kepada kesyirikan itu. Kesyirikan itu. Apalagi kini ko syirik sedang tenan-tenannya syirik kepada terhadap dukun ya. Dukun yang bermodelkan kepada alim, orang alim atau seorang ustaz lah. Buat panjang dan dibaca selawat Nabi, baca selawat Nabi salah tu. Allahumma sholli ala atau Allahumma sholli ala. Kan sholli ala, dia baca sholli ala kan salah tu. Dibuatnya dirinya ini seperti ustaz betul. Setelah itu dibukanya seperti ruqyah, dibukanya kok seperti apa tu wajib menjadi ada. Sebab duk apa hati tu tak dukun tak apa, tak bisa lu menjadi. Cuma nan dukun kau wajib diperangi. Di Muhammadiyah itu adalah musuh yang besar. Yang musuh yang besar tu syirik, khurafat, takhayul, itu yang akan diserang oleh Muhammadiyah. Itu kan sudah ibu lihat dan bapak lihat itu seperti Ustaz Faizal itu. Karena itu merusak. Contohnya ibu dan bapak yang menghormati, Allah Subhanahu wa taala mengatakan awak harus banyak bersyukur. Tapi namanya manusia tidak akan pandai pernah bersyukur. Itu Nabi mengatakan. Yo tu Ustaz, yo, mari ambil contoh. Jikalau awak punya anak
anak wakola 36 semuanya. Ndak datang orang meminangnya dah. Susah awak atau senang? Susah awak ya. Okey. Susah awak anak awak dak ada orang yang datang susah awak. Bahkan mau pakai kecil-kecilan ke orang. Oi kak, kok lain nampak dia kak wah. Atolong kapan kaden nyoka. Jadi. Atimu jodohnya. Latimu jodohnya kok lah nikah. Kan lah peminantu awak tu. Yo, kan lah minantu awak tu. Nan peminantu awak kini kok sanang awak tu susah awak. Peminantu kok sanang atau susah? Sanang susah ada. Peminantu kok ada dan sanang ada dan susah. Tapi banyak susah no pada sanang. Banyak pun dia tu keceritaan. Sanang menanti kami menentu kini koma. Iya bagi ibu yang sanang bagi yang indah. Kecilnya. Akak dalam akak nak timbul akak. Iyo. Siapa gala. Oh, gala menantu akak tu tu. Sultan gala mak. Karajo nuka. Iya tu lah. Karajo nuka. Daru nama pe. Orang buat dibili saya taruh keluar tak pernah. Ada keluar jam 7 habis sore. Habis balik tu jam 2 pulang. Pulang ke mana? Pulang ke rumah. Habis nama mukaan pintu siapa kak koyo. Minat pintu je nama mukaan pintu. Mama masak nasi iko je baru kak. Mama balik sama iko je baru kak. Kok pasar iko je baru kak. Manya jual bare iko je baru kak. Setelah itu manya jual gas habis gas iko je baru kak. Setelah itu kalau habis daripada lampu kan sama iya kok. Kalau habis lampu tak tahu mana ya ruka. Ini senang dengan tu kok. Senang. Tak tahu senang dengan tu. Pada senang dengan tu contoh apa? Coba berapa? Kok nyampang ino indah warna. Kecil pulang. Dah berapa tahun je menikah tu, habis dua kak tu, itu dah 5 tahun lah. Tapi alun juolai. Itulah kak nak ngecek je kawa, ngecek nak kawa. Atau, baiklah kak berbeza, kian banyak orang berbeza itu. Kalau berbeza itu, tapi anak. Baiklah kak cakap minantu kasinan, anak awak kasinan. Baiklah ke sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa tu? Masuk. Kabar. Ko maha. Iko lah 5 tahun ko maha. Indah tu. Ni nyopak cakap. Kemari. Nanti seluar kemari siapa nak lelaki nak bersih. Pun bersih lo. Ni nyopak cakap. Iya. Nyo dicaliak no katono. Tapi caliak lampu ibu caliak lampu apa? Mau caliak sebentar yo. Mencaliak lampu mengang ni kau. Ini kau mengang kau. Mamicak kecilnya mengang kau. Mencaliak yo. Ambo caliak sebentar yo. Caliak no tu. Yo, ada gangguan. Nyo baca de orang teko. Kamarilah sebentar. Bismillahirrahmanirrahim. No, bismillah tu nak karek no. Setelah tu tak terang aja ni nak baca tu. Baru suadan gini. Ya kan gini Pak, ringan gini Pak. Itu kecambo. Iko memang yo ada orang nama makasih. Artinya ada orang nama ngarajoan. Ada nama ngarajoan. Tak. Mengarajoran nampo koko. Nampo pun di kampung tak ada masalah Pak. Siapa mengarajoran nampo? Iyo, sabanya orang nak sayang. Sabanya itu gulonan benci kawak. Kok iyo candu itu? Siapa tu Pak? Biar aku celiak sebentar yo.
Diambilnya karih ni tahu kari? Keris. Nyambil keris, nyambil pisau, nyambil piriang. Dan piriang diambilnya air minum butia atau air butia diseraknya ke piriang juga. Setelah itu nyomangko-mangkoan apa? Ujung kari juga. Bingko nyomangko ni mawa. Ada 5 kon nan takaram, ada pula nan tarapuak. Kenapa Pak? Para orang memang baik Pak. Nan tarapuak dia lihat no. Tarapuak 3. Nampak. Asia sebenarnya itu Pak, ambo celiak contoh ayo. Celiak lambo apa? Celiak apa tu apa? Celiak contoh ayo. Setelah dia celiaknya tu, iyo ada orang yang kamu bayi anak ibu koma. Saya ibunya 5 tahun indah dia begini ruang. Disabui kanyo, ambo ndak menyabui nuranya dah. Tapi ambo menyabuikan orang no sekitar ibu go, sekitar napa go. Siapa? 3 rumah, sudah rumah ibu, sudah rumah pak. Kira-kira awak akan membawa anak awak ke berubah ke situ tu, lai kurang penyakit atau tambah? Tambah penyakit itu, penyakit liver kolai. Sebab apa itu makan hati baulang jantung memikian siana mambayan anak aku. Nan sebenarnya otak kadang saja saban dari patamu saja dari otaknya mah ambo caliat saban sayo amat tu no tapi jangan kali otak itu baru kata Nabi apa man ata arafan yas'alu syai' fayaqulu. Siapa yang mendatangi para tukang obat seperti itu, yang mendatangi para tukang dukun-dukun seperti itu, mereka fayaqul mengecek inyo menganaman didangakan yo kecek dukun itu didangakan dio gitu. Yas'alu syai' bertanya itu. Setelah itu apa kata Nabi? Lam tuqbas salat 40 lail. Tidaklah diterima salat orang seperti itu 40 hari 40 malam. Adalah tukang rukiah nampak dan ibu bapak yang berhormat. Tentu dia nak buat izin ke bagai. Jin 3,000 Pak. Bahkan dia ambo diramalnya belum. Ada jin 1,000 yang mengikuti ambo. Kau fakta macam Pak? Seorang tukang rukiah. Tukang rukiah dikipuri rukiah. Dikeceknya pengikut ada nama ikut ambo jin 1,000 ikut ayat 1,000. 1,000 jin. Allah sampaikan dalam Al-Quran apa? Sia yang nampak jin bantu aslinya maka tertolak kesaksiannya itu. Kalau dari siswa sampai kini ko ibu bapak yang menghormati negari aku tentu banyak jin gua. Kan tak pernah nampak dawa donan bantu asli itu ada. Kok iyo nampak doa pada baca gile saja kan. Enggak galang-galang itu mesti itu saja. Memang jin itu kalau orang itu akan di aku memang di biruko memang dalam kawa yang menurut Tuhan apa itu campur dan pernah nampak orang dalam bentuk aslinya. Kalau you nampak ini tu berarti matanya ini sudah ada jin di dalam matanya, di dalam diri itu. Kalau ada nampak jin bagi dia, ambo nampak di jin Pak Mohon kemarin kejadian di Masjid Darul Falah Pak. Masjid Darul Falah ada orang yang suka makeupnya itu katanya malaikat. Itu dah malaikat jin kok ada yang muslim, ada pula yang kafir. Yang kafir aku kan orang jalan ada minta pirokoknya pahulu tangan berampak dapat itu jin jahit. Ada pun jin muslim dia di dalam masjid salat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala.
Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali menyembah mereka kepada aku atau beribadah. Itu aku. Jadi hati-hati ibu bapak yang hamba hormati. Ada juga orang yang mengatakan seperti itu. Ada orang macam cari, ada nama ramal pakai awal tak nama orang karajo. Ya Allah. Wangi kan orang tu menangam pengajian mau ini nama ado. Sebab apa yang harus ditutup-tutupi? Nggak mungkin, kalau kebenaran harus dikatakan. Karena kita terpilih selama ini. Terus seorang apa? Sembayang indah, kalau indah. Satu lo bebe orang. Apa kaca-kaca orang pak sakit keramat kopak. Apa kacau? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Apa ini? Ayo ini apa ahli lagi? Apa kebetulan apa ayo. Ibu dan bapak yang saya hormati. Kedatang baca kok ke orang itu untuk berpe ada nape dawa siai tidak. Enggak, yang nape dawa penyakit stres keluarnya, magak dikurang nak membayar awak. Setelah itu bagaimana lagi? Setelah itu baru orang mengajukan baru bupa awak kabalian penyakitnya. Kalau yo kabalian penyakitnya apa ada ampun ada makasih apa-apa do. Kalau yo jahit boleh jahit, apa do. Kalau kabalian penyakitku ayo kagadang mahar no sakit. Barato. Yo kalau nak biasa 7 ame. Tapi kalau ibu nak kamari, abialah 3 ame saja. Itu ciri-ciri dukun itu. Bahkan ada juga sekarang ini ibu dan bapak yang saya hormati. Ada orang kesurupan ini contohnya, orang kesurupan atau orang kesetanan, orang nama apa namanya itu. Orang-orang maki-maki apa namanya itu. Orang kesetanan doa ada. Ada orang minta diruqyah contohnya atau minta AWW lah. Macam-macam ibu yo, macam-macam pak. Aku untuk kesambah apa punya namanya itu. Mereka pun dia dasar angin menjualnya tu dikunyah disampurin ke orang. Ada juga orang yang itu pergi orang suatu tempat pergi dia untuk berobat seperti itu, minta diruqyah contohnya atau minta diobati. Tapi sekali ruqyah 700.000 orang kemerubik wah. Sementara kok orang kemerubik kok mungkin barangkali tidak punya oleh. Saya pernah mendapati orang seperti itu. Rumah dah terjual, auto dah terjual, banyak masjid dah terjual, sawah pun dah terjual untuk merubik wah. Dia punya apa kok? Kalau tiba-tiba apa kok? Kalau azan orangnya, kalau terang orang azan pakak terima sudah tu memaki-maki mana mau tu. Tak mau sia-sia dah. Di rumah sakit kejiwaan dalam mobil, anak sakit dari itu dah. Karena ketika dia mendengarkan azan, mendengarkan baca-baca Quran, sakit telinga pak. Memaki-maki lepas. Alah, biar tu untuk mobil itu. Mau itu kan. Dengan keadaan dia yang seperti itu berobatlah dia kan. Pintu itu kalau bayi aja orang tu kalau lebih orang tu terang. Ini harus diluruskan. Ibu dan bapak yang saya hormati. Oleh karena itu ketika muda ini dah, kalau orang muda maka tuntut ilmu sebanyak-banyaknya. Kalau muda sudah kejan kami tua. Tidak ada kata terlambat untuk menuntut ilmu agama. Kalau saran saya ini ibu dan bapak yang saya hormati, kaji ini harus terstruktur gitu. Kalau fikih saja, kalau tauhid saja, dan seperti saya sekarang ini, kok kaji lapih namanya pak. Tapi mudah-mudahan kalau usulan saya seperti itu ibu bapak yang hormat. Baik, saya simpulkan pengajian pada malam hari ini adalah pergunakan masa lapang sebelum datang masa sempit. Pergunakan masa sehat sebelum datang masa sakit. Pergunakan masa hidup sebelum datang
masa kematian dan pergunakan daripada kehidupan sebelum datang masa kematian. Oleh karena itu, perbaiki akidah kita dan tauhidkan Allah di dalam hati kita yang paling dalam. Baik ibu dan bapak yang saya hormati, terlebih kurang saya dimohonkan maaf. Wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.